Siema, siema, siema. Z tej strony wasz Jupiter, który, jak wiecie, specjalizuje się w NFSSA. I dają, tak? Okej. Jak dobrze wiecie, może jeszcze nie wszyscy wiedzą, ale no, udało mi się. Po 5 latach wydostałem się z tej klatki, z tego więzienia. No to była piwnica, tak? Hiszpan mnie uwięził w piwnicy i przez 5 lat siedziałem. Tak, w piwnicy, ale ostatnio udało mi się z nim wygrać. Dostałem dostęp do konta. Nawet był stream. Czajcie, nawet był stream z NFSSA, taki nostalgiczny, więc jak ktoś był na tym streamie, to pozdrawiam go bardzo serdecznie. O dziwo, ktoś tam oglądał ten stream. I udało nam się chyba zrobić 25 na 60 graczy, więc nieźle, okej. Więc okej, co to będzie za odcinek? To nie będzie odcinek, to będzie taki jakby podsumowanie moje, to będzie taki jakby test wiedzy na temat Need for Speed San Andreas. Jeśli kojarzycie, czym są icebergi, no to po skrócie będziemy zaczynać od... Ja będę próbował definicję jakiegoś słówka powiedzieć i jak będziemy schodzić im niżej, tym... Wiecie, ta wiedza będzie coraz taka węższa i no po prostu mniej osób o niej wie, tak? Możliwe, że nawet ja nie będę wiedział, pomimo że zaczynałem jak serwer startował, ale wiecie. Trochę mnie jednak ominęło w ciągu 5 lat nie grania tutaj, więc no. Więc co? Chyba możemy zacząć, co? Spróbuję sprawdzić moją wiedzę na temat Need for Speed San Andreas. I wy też spróbujcie, czy jednak coś pamiętacie. Okej. Pierwsze co mamy. Witam wszystkich graczy Need for Speed San Andreas. Ambassador Reach. 10 laps. No to kurczę, to już sami OG pamiętają. Powiem tak, to był już wtedy początek serwera. Któregoś tam marca, nie? 2016. Każdy, wiadomo, miał 0 RP. I tak, to były jeszcze te czasy, kiedy każdy brał mananę na początkowy samochód. No, ja wziąłem Intrudera i to w sumie był strzał w dziesiątkę. No i okej. Serwer wystartował, jest sporo graczy. Teraz pytanie, jak najszybciej RP wbijać, nie? No i ktoś wpadł na taki świetny pomysł, że no słuchajcie, no to trzeba jeździć circuit, już nie Kirkut. Więc tak, więc ktoś wpadł na pomysł, że słuchajcie, trzeba po prostu jeździć te circuit, nie? Te wyścigi z okrążeniami. No i ktoś znalazł po prostu nazwę wyścigu Ambassador Reach, tak? Najwięcej kilometrów miał ten wyścig. No i 10 okrążeń, to był maksimum do ustawienia. W sumie do tej pory jest 10 okrążeń. I stąd się właśnie pojawiło Ambassador Reach. 10 okrążeń. Po prostu kiedyś nie było tylu alternatyw jak pościgi, jak czasopisma, jak URL-e. Mieliśmy prawie że nic. Mieliśmy tylko sprinty, właśnie te wyścigi z okrążeniami i drifty chyba, nie? Dueli też jeszcze nie było. I cisnęliśmy po prostu przez cały miesiąc. Tylko Ambassador Reach, 10 okrążeń do zażygania. Dobra, lecimy dalej. Gaben Cave. Myślę, że dużo osób zna. Jeśli ktoś zbierał części do Kalahari, no to na 100% miał część w takiej oto jaskini, gdzie chyba jest Gaben. Albo coś jeszcze. Coś na pewno jest związane z Gabenem. Szczerze, powiem wam, że nie wiem, co to była za rzecz związana z Gabenem. Bym musiał wejść teraz na serwer i pojechać do tej jaskini, ale mi się nie chce. Szczerze. To i tak miała być, wiecie, test wiedzy, więc nie mogę oszukiwać. Okej. Need for Speed Booster. Okej, teraz pytanie, czy nadal można ten booster używać? Po skrócie, booster pomagał nam z naklejkami, bo nie oszukujmy się, ale chyba do tej pory są tak te problemy, że często jak zagramy jak gramy na NFSSA i po 30 minutach już nam wszystkie winyle znikają i samochody są białe, tak? Właśnie, i ten booster miał
za zadanie naprawić ten dziwny bug, ale okazało się, że to było takie bardziej chwilowe rozwiązanie, bo na tym boosterze zagraliśmy sobie godzinę i zamiast, wiecie, białego samochodu mieliśmy czarny samochód z napisem loading, nie? Wczytywanie. Więc, no i jeszcze jedna fajna sprawa była taka, że mogliśmy jeszcze podkręcić jakość tych winyli, nie wysokie, a chyba ultra albo very high. Było takie ustawienie, co też coś tam pomagało z tymi winylami i były w lepszej rozdzielczości. Okej, kolejny, donate via SMS, czyli po prostu donaty, możliwość kupienia donate'ów za pomocą SMS-ów. Chyba nie ma takiej możliwości, bo jeszcze jak wtedy grałem, czyli 19-20, to chyba już wtedy usunęli możliwość kupienia donate'u za SMS. I oni już chyba wtedy to usunęli i było takie dla mnie troszkę lipa, nie? A jeśli chodzi o teraz, to chyba się nie da. Chyba do tej pory się nie da. Chyba jedyna możliwość to PayPal. I jak dobrze pamiętam, czasami można było się dogadać z moderatorami. Chyba, wiecie, wyślecie skina komuś i on da wam premkę. Ale nie jestem w 100% pewny. Nie jestem w 100% pewny przy tym. W każdym razie ja jestem za tym, że raczej się nie da do tej pory kupować bramki za SMS. Dobra, kolejny. Driver Delayed Feature. Szczerze nie wiem, o co z tym chodzi, ale no tak, to jest w sumie do tej pory, tylko wiecie, musicie mieć premkę, żeby usunąć kierowcę. W sumie trzeba by na pewno. Bo z drugiej strony chyba były takie akcje, że ktoś komuś ukradł konto i wiecie, usuwali profile kierowców. I chyba nie wiem, czy któregoś dnia właśnie totalnie chyba zablokowali tą możliwość, że nawet jak masz premkę, to nie możesz usunąć kierowcy. Więc wiecie co? Chyba jestem za tym, że już się nie da rady usunąć kierowcy, mimo że masz premkę. A kiedyś było inaczej. Kiedyś jak miałeś premkę, to pamiętam, że się dało usunąć kierowcę. Okej, kolejne. English only on global. Global language, okej. No to powiedzmy, że jak były czasy ludzkowe, czyli ten 16 rok, to dużo osób pisało po polsku na tym całym English Channel, nie? Na tym angielskim kanale, czyli na tym G, nie na U, tylko na G pisali ciągle po polsku. No a to wiecie, to. Dużo nieogarów przyszło, ale na szczęście zostali ci, co ogarnęli szybko, więc no. Okej, kolejne. Press F2 to check race lap times. No jest taki feature, że jak jesteście podczas wyścigu, jak jedziecie, no to możecie kliknąć F2 i sobie jeszcze raz podejrzeć całą tę tabelkę, tak? Te najlepsze okrążenia, czy tam najlepsze czasy wszechczasów, czy tam ogólnie, no i na dole są przecież te jeszcze czasy tygodniowe, co ktoś zrobił w tym tygodniu, tak? No to ten feature, no to jest ciągle, tak? Okej, kolejne. Daily bonuses. Jeśli chodzi, żebym miał wymienić te wszystkie bonusy, trzeba robić codziennie, no to jest tutaj już problem. Na pewno trzeba raczej wygrać 2 duele, może się takie trafić. Trzeba ukończyć 1 kamień milowy chyba. Wygrać chyba drift, albo i nawet po prostu uczestniczyć w drifcie. Może pewnie magazyny, że trzeba zrobić, te czasopisma. No ale chyba o to chodziło, tak? W sumie taka ciekawostka jeszcze, ten cały iceberg został stworzony w 2020. A kto go stworzył? Szczerze nie pamiętam. Bo to mogłem albo być ja, albo ktoś inny. No dobra, przejdźmy do drugiej warstwy. Witam wszystkich graczy Need for Speed San Andreas. Okej, pierwsze 750 na 750 graczy. Czy ktoś pamięta te piękne czasy, kiedy Luce grał na serwerze?
kiedy było 750 na 750 osób. Boże, jakie wtedy były lagi, a ile osób było na doherty, ile było wyścigów do zrobienia. To była złota era. To była złota era NFSSA. Niestety ona chyba wytrwała... Kurczę, nie wiem, czy to był... To były na pewno wakacje 2016, ale czy to całe wakacje wytrwała, czy jeszcze gdzieś tam na jesieni jeszcze troszkę grało osób. No na pewno, później spadło do 300, chyba do 400 osób, nie? Ale ta właśnie najlepszy czas to było właśnie 750 na 750 graczy, nie? Masakra. Teraz sobie zobaczycie, ile graczy gra na NFSSA, to w piku, ja wiem, 15 osób na 60, więc wiecie, jak to teraz jest. Okej, kolejne. Banana Tank. No to jest ten sam obrazek, co na tej warstwie, czyli po prostu banana połączona z czołgiem. Jak pamiętacie, jestem miłośnikiem Escape from San Andreas i tam mi się wydaje, że jak już wjeżdżamy na lotnisko, to tam stoi Banana Tank. Jestem 70% pewny, że tam właśnie stoi. Ale to był tak, po skrócie to był po prostu też taki zmodyfikowany samochód jak Mamba czy Kalahari. Tylko no wiadomo, no zwykli gracze nie mają dostępu do niego. Tylko admini i devowie, nie? Ale po co Banana Tank jest podmieniony? Nie mam pojęcia. Find the Spot event. Find the Spot to jest... to jest przecież ten event superowy, co był kiedyś na Facebooku, na całym fanpage'u Need for Speed San Andreas. I organizował go Komuch, jak dobrze pamiętam. To też były czasy powstania serwera, czyli 16? I chyba też 17 organizował Find the Spot. Tak w skrócie, o co chodziło w tym evencie, to że któregoś konkretnego dnia, czyli powiedzmy komu wrzucał codziennie, no może to nie było codziennie, może to było co 2-3 dni, taki post wrzucał o tej samej chyba godzinie i wiecie, mieliście po prostu jakiś kawałek mapy San Andreas, tak? Ale nie było ani pokazanego HUD-u, nic. Musieliście sami zgadnąć, gdzie to zdjęcie zostało wykonane, tak? W którym miejscu. No i zabawa polegała na tym, że jak komu wrzucił tego posta, no to czekał na pierwszą osobę, która wyśle. Idealne miejsce, gdzie zrobił to zdjęcie, tak? No i powiedzmy, że jak po godzinie 2 ktoś właśnie znalazł to miejsce i wysłał screena do Komucha, no to ten gościu dostawał premkę. Jak dobrze pamiętam, premkę chyba dostawało się. Więc powiem wam, że ten event był bardzo superowy i uwierzcie mi, nie był łatwy. Mimo że każdemu z nas się wydaje, że zna mapę San Andreas tak lepiej niż własne miasto, nie? To niektóre miejscówki były posrane. Sam nie mogłem znaleźć ich. Dobra, kolejne. Kufel Team. Okej. Generalnie jak ostatnio wróciłem na serwer po 5 latach, to jak zobaczyłem spiskę ekip, to zobaczyłem Kufel Team, nie? To chyba było 7 czy 8 miejsce, ale Zenek mi powiedział, że to jakieś fejki. To nie jest prawdziwy Kufel Team. A generalnie to Kufel Team, te stare OG, to wiecie, to była taka ekipa dzieciaków, nie? Ale zawsze mnie rozbrajali, wiecie, mieli po prostu na tym całym swoim logo kufel z piwem, a tam po prostu dzieciaki były w tym teamie, zawsze mi to jakoś rozpierdzielało. Black Vincent, no to cały ten czarny Vincent, no to myślę, że jest to po prostu parodia czarnej Wołgi. No i w sumie do tej pory czarny Vincent jeździ po Baco Bay, po tych wszystkich wiejskich dróżkach, więc nic się nie zmieniło, do tej pory jeździ. Ale właśnie, dobre pytanie. Co to za tam banger jest puszczany w środku tego Vincenta? Czy ktoś w ogóle wie? Ktoś próbował złapać Shazamem? Co to za nutka jest? Bo jakaś nutka gra.
Jak gonicie tego czarnego Vincenta, to coś słychać jakąś nutę. Że jakiś tam, coś tam w środku, ktoś coś słucha, nie? Ale co to za nutka? Nie wiem. Lucek at Doherty. No to był piękny tekst. No to też pewnie wiecie, o kogo chodzi. Chodzi o Lucka. Zawsze jak wbijał Lucek, to ludzie pisali Lucek na Doherty, Lucek na Doherty i wszyscy lecieli na te Doherty, żeby chociaż się załapali na urywek. No o ile oczywiście nagrywał wtedy, nie odcinek. Bo jeśli nie nagrywał, to trochę lipa. To już się wtedy nie załapaliście się na odcinek. Okej, kolejne. UFO. Okej. Na pewno wiem, że kiedyś to był chyba 17 z Agerem i z Helo chyba. Coś tam obczajaliśmy z UFO. A czy do tej pory UFO lata? Nie wiem, raczej chyba nie. Raczej nie lata już po San Andreas. Ale kiedyś UFO latało. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to raczej jest jakiś tam jeden taki krótki filmik nagrałem właśnie z NFS-a, co z Agerem i z Helo. Testowaliśmy te UFO. No dobra, sprawdźmy teraz kolejną warstwę. Witam wszystkich graczy Need for Speed San Andreas. Okej, Lucek z ban. Zaczynamy bardzo ciekawie. Tak, po skrócie to tak. Lucek dostał bana. A czy zgadniecie od kogo? A jak pamiętam, to od Mephisto chyba dostał Lucek bana. Ale powód tego bana, powiem wam szczerze, że już nie pamiętam. Może, chwila, chyba wiem. A czy przypadkiem Lucek nie pokazał jakiejś części na swoim filmie? Chyba był jakiś odcinek, gdzie Lucek pojechał szukać części do Futo. I chyba dlatego dostał bana. I dlatego wyrwał bana od Mephisto. Ale później chyba się Lucek trochę, wiecie, dostałem bana, już nie będę nagrywać na serwerze. I chyba musiał specjalnie przez to Mephisto go odbanować. Nie wiem, czy później jakiś przypadkiem przeprosiny nie nagrywał. Ale nie bierzcie moich słów na poważnie, bo ja nie jestem pewny, bo to 9 lat temu było. Ja nie pamiętam. Ale no wiecie, pamiętam, ale to tak ledwo co. Dobra, ale w skrócie tak, kiedyś Lucek dostał bana i wydaje mi się, że kiedyś właśnie pokazał po prostu jedną lokalizację, gdzie można było znaleźć część do Futo i dlatego wyrwał bana. I później już przestał grać. Okej, kolejne. Anod. O Jezu. O Jezu, jaki to był tryhard, nie? To był ogromny tryhard. Ja pamiętam tego Anoda, on tylko jeździł Futo. I chyba klasa E albo D. Nikt nie mógł pobić jego czasów. Ja nie wiem, co on robił z tym Futo. Nikt nie mógł pobić jego czasów. On jeździł jak robot. Bez żadnych pomyłek. Wiecie, później... Wiecie, jak jeździł Anut, jeździł po tym serwerze, robił topki. Później wyszły jakieś, że można było eksploitować. Na NFSS-a, czajcie, można było eksploitować. Był jakiś bug z trzecim biegiem, że jak miałeś tylko 3 biegi w samochodzie, to samochód po prostu miał lepsze przyspieszenie. Albo, że jak tapowałeś W, to też miałeś lepsze przyspieszenie. Czajcie, takie były jaja kiedyś na NFSS-a. Ale no tak, po skrócie to Ano to był... Chyba to był Rusek. To był chyba Rusek. Ale uwierzcie mi, on plus Futo, nichuja nie dało się go wyprzedzić. Nie wiem, co tam chłop jadł na śniadanie, ale nie. To było niemożliwe, żeby go wyprzedzić i pobić jego czasówki. Okej, kolejny. Ivanese Language. Dobra, na pewno był jakiś gościu Iwan. I Iwan chyba miał właśnie taki specyficzny język. To nie był English, to nie był angielski, to było takie jakby połączenie angielskiego z autyzmem chyba. No nie wiem, gościu tak dziwnie pisał po angielsku.
później jakoś więcej osób to podłapało. Chyba ja też czasami takim angielskim śmiesznym pisałem. Chyba byłem z Iwanem w ekipie. IDFC, IDFK chyba. Chyba tak było, no. Dobra, kolejne. Missionary Hill. Czy to nie jest ta miejscówka w San Fierro, co można było, wiecie, wjeżdża się troszkę na górę, to jest koło tej całej, tej wieży, co łapała nadajnikiem inne radia. Wiem, jakoś tak dziwnie tu mówię, ale to jest ta miejscówka w San Fierro, co wjeżdżacie troszkę na górę i później możecie tołga robić. Taka fajna miejscówka. Kiedyś tam dużo zlotów było, jak pamiętam, też nagrywało się te zloty. Więc chyba chodzi o tę miejscówkę. Wiecie, zawsze będziecie mieli też na ekranie tutaj pokazaną tę miejscówkę. Ja mówię teraz i patrzę się tylko na tego iceberga, więc nie wiem jak wam zaprezentować inaczej tę miejscówkę. Okej, 6 grudzień albo 6 grudnia. O co chodzi? To jest po prostu taki ongoing joke, bo kiedyś myśleliśmy, że dostaniemy 6 grudnia 2016 albo 17 albo 18 muscle update, nie? Muscle carów. I każdy zawsze śmieszkował. Powiedzmy był październik, listopad i każdy się śmiał. Ktoś napisał: ej chłopaki, kiedy będzie muscle update, nie? I ktoś pisał 6 grudnia tego roku. No i wiecie jak to z tymi żartami jest. Idą te żarty i no zgadniecie, kiedy wydali muscle cary? Akurat 6 grudnia, ale nie 18. To był chyba 19 albo 20 rok. Ale 6 grudnia. Tak podłapali ten żart. Kolejny. Cruise on Alpha Stage since 2016. Zawsze mi się chce z tego śmiać. Wiecie, po prostu to wystarczy usunąć napis alfa. No bo przecież oni i tak nie dodadzą nic do tych ekip. Te ekipy są w fazie alfa od serio 9 lat. To się nic nie zmienia. Czy coś się zmieniło z tymi ekipami? Nic. No teraz jakiś oponent słuchły, że ponoć kaniony będą w końcu? Ciekawe czy, wiecie, te kaniony będą na zasadzie, że dwie ekipy walczą ze sobą. Tak jak kiedyś chyba dawałem taki mój pomysł w jednym tam filmie. Ale no tak, po skrócie to ekipy są ciągle w fazie alfa od 9 lat, nie? No i ostatnie exploits. No to samo, co się troszkę wam wytłumaczyłem w tym całym entry Anoda. Czyli no tak, no były takie exploity śmieszne, że jak tapowałeś W, to byłeś szybszy, jak miałeś samochód z 3 biegami, to byłeś szybszy. Czy były jakieś inne exploity? Na pewno były, ale albo ich nie pamiętam, albo wiecie, albo je ominąłem. Okej, to przejdźmy do kolejnej warstwy. Witam wszystkich graczy Need for Speed San Andreas. Okej, attack on the server database. Coś było i chyba też właśnie to były te złote czasy ludzka, że ktoś się chyba właśnie włamał do tej całej bazy i dziwne rzeczy się działy. Chyba każdy miał ten sam samochód, chyba te same RP. Kurczę, też bardzo słabo pamiętam, ale jestem w 100% pewny, że był taki atak. I chyba serwer padł na 2 doby. Ale później chyba każdy dostał rekompensatę w postaci premki. Ale no był taki serwer, ale co tam się dokładnie działo? No coś chyba było z podmianką samochodów. Chyba jakieś samochody były inne. Okej. Third best player. Tak, teraz... ja mam teraz dobrą zagadkę dla was. Ja wiem, o kogo chodzi. Ale pytanie, czy wy wiecie, o kogo chodzi? 3. najlepszy gracz na serwerze. Tylko wiecie, to już trochę jest... Ten iceberg jest troszkę taki nieaktualny, bo był robiony 5 lat temu, więc... Ale powiedzmy, że to dla takich właśnie OG graczy, dla starych wyjadaczy, dla starej gwardii. Czy jesteście ciekawi, o kogo chodzi? 3. najlepszy gracz na serwerze. Podpowiedź, kiedyś on pisał to
sam na Discordzie NFSA się chwalił, że jest trzecim najlepszym graczem. No, zostawiam dla was rozkminkę. Vin Diesel of NFSA Community. Bez dwóch zdań chodzi o BK Playera. Do tej pory się zastanawiam, czy to serio... no, czy on serio jest napakowany, czy to po prostu jakieś, wiecie, zdjęcia z internetu, ale... No, chłop wygląda jak Vin Diesel, powiem tak. Chłop wygląda jak Vin Diesel. A skąd w sumie można wiedzieć? W sumie z forum Show Yourself wrzucał swoją fotkę, powiedzmy, fotkę. Chyba też kilka fotek było na Discordzie, na FSA też rzucał. Ale mówię wam, ja... Wiecie jak to z tym internetem? Nie jestem pewien, czy to serio BK Player. No jeśli tak, no to super, nie? To super, no to gratuluję, nie? Fajna sylwetka i w ogóle umieśniona, ale wiecie jak to jest z tym internetem. Matthew chose Moonbeam Fetish. Dobra. Moonbeam. Moonbeama to tak, to chyba wtedy właśnie projektowali całego tego Moonbeama, jak jeszcze grałem. I to właśnie Matthew chyba był tak jakby... Robił wszystko związane z Moonbeamem. On wszystkie te części przygotowywał, chyba handling też przygotowywał. A o co chodzi z tym fetyszem, to chyba... On chyba dużo jakichś screenów rzucał z Moonbeamem. Ale czemu to jest fetysz, to ja nie wiem. Może nie, może właśnie faktycznie dlatego, że on tylko tego Moonbeama ciągle wrzucał, chwalił się tu i tam. Chociaż czemu to fetisz jest tutaj napisane? Czemu ktoś to napisał? Nie wiem. Okej, Krzysiek 009 z Frequent Mutes. No Krzysiek to generalnie zbierał te muty. Nie wiem, czy nawet nie miał jakiegoś rekordu w postaci kilku lat miuta od kogo, to nie wiem szczerze, ale pamiętam, że on często te miuty dostawał. A to za obrażenia, a to tamto, a to, że pisał na globalu po polsku, wiecie, on to po prostu zbierał te miuty, zbierał. Nawet nie wiem, czy przypadkiem on nie miał jednego miuta na dzień, nie? Taką średnią miał. A gdzie tam jednego miuta? Może miał na 2 miuty dziennie. Ale nie wiem, chłop to był jakiś eksperyment chyba społeczny. Okej, Thumbman. No tak po skrócie to jest... to był kolega z ekipy. Takiej jednej ekipy. Później chyba ktoś tam przerobił jego zdjęcie. I wiecie... I rozeszło się po Discordzie NFSSA. Ale tak samo. Nie chcę mówić o kogo chodzi, bo wiecie. To też raczej takie zadanie dla starej gwardii. Okej, kolejna warstwa. Witam wszystkich graczy Need for Speed Sun. Matka Falena. Nie wiem o co tu chodzi. I tu chyba będzie pierwszy raz pas. No bo okej, kojarzę gościa o Niku Fallen, ale o co chodziło z jego matką? Nie wiem, podaje się. Jeśli ktoś wie, to piszcie w komentarzach. Ja się tu podaję pierwszy raz. Pas. Godzilla. Godzilla działała na takiej samej zasadzie, co Wielka Stopa w Bucko Beyond. Jak UFO właśnie. I chyba był kiedyś taki Big Smoke, tak? Big Smoke, taki ogromny Big Smoke? Tak, Big Smoke latał. Big Smoke był w wersji Świętego Mikołaja i latał. I latał po NFSSA z reniferami. Coś takiego było. No to Godzilla chyba działała na takiej samej zasadzie, taka ogromna, wiecie. Godzilla sobie chodziła chyba po Las Venturas. Coś takiego chyba było. Ale było, potwierdzam. Coś kojarzę. Dog and his unbeatable futo. No wiecie, o co chodzi. Okej, to teraz mam rozkminkę. To ja chyba się pomyliłem Doga z Anodem. Czyli to Dog chyba miał te futo. Ale generalnie Anod chyba... To jednak chyba Anod miał inny samochód, wiecie? Nie miał futo.
ale też był cholernie ciężki. A jeśli chodzi o Douga, no to właśnie chodzi tutaj głównie o futo. Jak on miał futo, jeździł tym całym futo, no to no nie da rady, nie dało rady go wyprzedzić. Wiecie, też nie wiadomo, czy chłop używał exploitów. Może używał exploitów, ale to mogę tylko zgadywać, nie? Ale no mówią, ciągle miał też topki w tej swojej klasie na każdym wyścigu. No nie wiem, może tak jak Ano, też może jadł coś superowego na śniadanie i wiecie, nie robił żadnych błędów. Kto wie? 11 photo part in Doherty. Oni chyba dodali taką jakby powiedzmy 11 część i faktycznie ona była na Doherty, ale ona była w okresie Halloween i jak dobrze pamiętam, że jak zebrałeś tę 11 część, to po 2-3 sekundach no był po prostu jumpscare, nie? Na ekranie. Więc takie śmieszki z deweloperów. Rarity's Gender. No, mi się wydawało, że Rarity to kobieta, dziewczyna, ale chyba jednak nie. O co tu chodzi? Nie wiem. Nie wiem. Ja tak samo się z tym entry podaję. Tak samo się podaję. Nie wiem o co chodzi. No Rarity to raczej babka. W sumie nieraz wysyłała chyba jakieś swoje zdjęcia, jak dobrze pamiętam. A jak wysyłała, to chyba ktoś po prostu zlikował. Ale to ja też mówię, stare dzieje, nie wiadomo o co chodzi. NFSA merchandise. Było, pamiętam, koszulka, a z tyłu napis dumnie wspieram Need for Speed San Andreas. I chyba ktoś dla jaj serio kupił taką koszuleczkę. Nie wiem, czy później, chyba później dostał premkę. Coś takiego było, bo wysyłam na Discordzie NFSA, że zakupił koszulkę. Nie wiem, czy to nie był taki gościu. Chyba? Może to był taki gościu kupił? Taką koszuleczkę właśnie, że dumnie wspieram NFSA, ale to też nie jestem pewien. NFSA roleplay 1st April as a joke. Tak, coś takiego było. W 17 roku właśnie. W Prima Aprilis, bo pamiętam, że też się na szczęście zachowało się to, więc jeśli jesteście ciekawi, jak ten cały roleplay wyglądał, no to zapraszam. Nagrałem jeden właśnie odcinek z tego całego roleplayu. No tak w skrócie to po prostu chłopaki wgrali jakby skrypt z RPG, nie? Że mogliście jeździć busem, robić checkpointy, mogliście jeździć z całym tym sweperem chyba. Też były jakieś checkpointy. Pamiętam, że postać robiła się głodna i trzeba było jeździć do Cracking Bell. Też coś takiego było. Co jeszcze? Kurczę, nie wiem. To chyba tyle było. Mówię, jak chcecie bardziej to zobaczyć, no to zapraszam na ten filmik. Second Kuruma model made by Venom. Okej. O co chodzi z tą Kurumą? Możecie się zastanawiać, bo teraz mamy, no ciągle mamy, tak, Kurumę w wersji GTA 3 tą, nie? Ale kiedyś 16 rok to było. To był chyba 16 rok, nie? Kiedy dodawali te speed trapy, nie? Speed trapy. Chyba to jeszcze była policja wtedy też dodawana powoli. Oni dodali Kurumę. Ale to Kurumą tylko dało się jeździć ten nowy tryb wyścigów, czyli całe te punkty kontrolne, nie? Te speed trapy. I tam właśnie ta Kuruma była tylko zablokowana i ten model chyba był po prostu, wiecie, za bardzo high poly, nie? Że nie pasował do San Andreas, bardziej pasował do 4 czy 5. Za dużo tych całych poligonów miał. I dlatego niestety poszedł w zapomnienie. Ale nie poszedł w zapomnienie, bo też się na szczęście ta Kuruma zachowała u mnie na filmiku, więc też zapraszam.
sobie obejrzeć, jak ona wygląda. Okej, przejdźmy do ostatniej warstwy i ta ostatnia warstwa będzie wow, totalnym już testem wiedzy dla Was. Pierwsze, Real Paula Identity. Dobra, ogólnie o tym entry nie chciałbym gadać, bo naprawdę wyszło niezłe gówno z tej całej Pauli masakra. Kiedyś Mephisto też nagrał cały chyba ten właśnie filmik na YouTubie o tej całej właśnie tej akcji, o co chodziło z tą Paulą i uwierzcie mi, wtedy szokowało. Dzisiaj też może szokować, ale nie chcę zbytnio o tym mówić, bo to naprawdę jest posrane. Okej, NFSSA on Unity Engine. Pamiętam, że były jakieś prace faktycznie, żeby przenieść NFSSA na silnik Unity. Coś tam, kiedyś faktycznie Bartek coś tam pisał właśnie o tym, że prace są w trakcie i że kiedyś może faktycznie NFSA przenieść się na Unity Engine, na silnik Unity, ale no widzicie, jak to się skończyło. Teraz chyba Bartek ma jakiś swój własny silnik graficzny, chyba to się tak nazywa. Sorry, nie wiem, nie znam się zbytnio na IT, ale jakiś swój silnik tworzy, więc fucking X-Cross. No, pierdolony X-Cross. To w sumie była taka pierwsza w sumie chyba ekipa, nie? Na serwerze w 16 roku. Tam był, jak pamiętam, Poker, Oskinus, Fox i ktoś tam jeszcze na pewno, ale już nie pamiętam, ale jakoś tak pamiętam, że dużo osób jakoś nie przypadało za X-Crossem. Ale wiecie, ale czemu? To też już nie pamiętam, ale to wiecie, to była taka pierwsza ekipa zmontowana w 16 roku. Ta ekipa nawet była przed całym tym update'em, gdzie dodali ekipy, że możliwość stworzenia ekip. To jeszcze ona była przed tym. No. O to właśnie chodzi, że wiecie, wystartował serwer i po 2 tygodniach już stworzyli X-Cross ekipę. Dalmatia Map Expansion. Nie wiem, szczerze, jak się ostatnio pytałem Zenka, to ponoć Bikernieki to jest ta stara Dalmatia. Ale w sumie do tej pory można obejrzeć filmik u Venoma z postępem pracy, jeśli chodzi o Dalmatię, ale wiecie, to było 7 lat temu, ale urywkami w sumie widać, że to jest takie jakby Bikernieki. Więc chyba chodzi o to, nie? No, ewentualnie też może chodzić o to, że jak jedziecie Bikernieki, to w którymś etapie macie jakby zablokowaną, wiecie, trasę, drogę. Coś takiego samego jest w Need for Speed Underground 2, że macie zablokowaną drogę. Takimi kutkami. Może o to chodziło w tym entry. Okej, Sasquatch. No to wiadomo, wielka stopa Bucko Beyond. Czy ona do tej pory łazi? Nie wiem, ale kiedy grałem, to łaziła taka sobie wielka stopa po Bucko Beyond. Ale no to wiecie, to ogólnie to dużo było takich ciekawostek, takich właśnie ukrytych easter eggów na NFSSA. Tak jak mówiłem właśnie z tym Big Smokiem, co latał w roli Świętego Mikołaja. Ta właśnie wielka stopa, UFO, Godzilla. Coś było jeszcze, ale nie wiem co. Coś było jeszcze. Na pewno coś było. No wiadomo, jeszcze ten czarny Vincent. No nie wiem, jak macie pomysł, co tam jeszcze było na NFSSA, to dajcie znać. No i ostatnie, Washington. Dobra, o co chodziło z tym Washingtonem? Washingtona kiedyś można było... Wiecie, jesteście na Doherty, nie? Macie na przykład Kadronę, nie? Jako samochód i kiedyś za pomocą chyba kodu Konami, jakiś był, jak wpisywaliście to podmieniało wam Kadronę na tego właśnie Washingtona. I ten Washington to był chyba... Miał najlepsze statystyki w grze, bo zapierdzielał nieźle. On chyba leciał 450 na godzinę.
I wiecie, ten model był chyba tylko na chwilę. Bo wiecie jak to jest. Jedna osoba odkryła ten Konami kod i to poszło później jak domino. Już później każdy znał ten kod i każdy jeździł tym Washingtonem i usunęli go. No ale wiecie, model ogólnie samochodu na tamten moment był gotowy i teraz pytanie czy... No, raczej nie, ale fajnie by było go dostać na serwer, nie? I tu właśnie jest teraz pytanie do was, bo ostatnio jak graliśmy na streamie, to ja ogarnąłem, że w unikalnych pojazdach jest tak jakby nowy samochód. Znaczy jest podpisane tylko V i że jest klasa C, nie? Kto wie, może to będzie Washington? Who knows, yeah? Who knows? No i dobra, generalnie to byłoby chyba na tyle, jeśli chodzi o tego iceberga. No powiem wam, że to była niezła wiedza dla mnie. Takie przypomnienie sobie, no nie 9 lat, bo miałem 5 lat przerwy, ale wiecie, początki serwera sobie trochę poprzypomniałem, jak to wyglądało i w ogóle. Mam nadzieję, że dla was też ten taki odcinek z odskoczni się spodobał, bo w sumie ten iceberg miał już o wiele wcześniej wskoczyć, ale no jak nikt nie chciał nagrać, to w końcu stwierdziłem, że ja nagram tego iceberga, bo i tak w sumie żadnych chyba icebergów nie ma, NFSS-a, a jakoś tam jeszcze wiedza została. No i to i tak zresztą co ja 5 lat temu robiłem, więc jeszcze większą miałem wiedzę o serwerze. Teraz jakbym miał robić iceberga, to byłoby ciężko. Ale serio, fajnie tak sobie poprzypominać wszystkie te entry, co tam się działo. Tylko mówię, nie wiem o co chodzi z matką Falena, ani nie wiem co tam jeszcze było. Ale na pewno nie wiem o co chodzi z matką Falena ani z Rarty. Ale z tym Rarty to może lepiej nie jest. Lepiej to tam zapomnieć. Nie wiem o co chodzi szczerze. Nie wiem o co chodzi z tym entry, z Rarty. Z płcią, nie wiem. No i okej, generalnie to byłoby na tyle. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że się spodobało wam. Czy coś jeszcze nagram z NFSS-a? No, myślałem, że może coś taki jakby filmik taki jakby podsumowujący, co się zmieniło w ciągu 5 lat, bo zmieniło się troszkę. Same te serie prób mam do wykonania z 20. Próbowałem ostatnio, ale wiecie co, nawet jakbym chciał poradniki nagrywać z tego, to ciężko, bo powiem tak, to trzeba 20 prób zrobić, żeby ukończyć tę serię prób. Bardzo ciężkie są. A jak się nie grało 5 lat i się nie ścigało, to też to już nie ten skill. Teraz występuje skill issue. No. No i w sumie wiecie co? Jeśli ktoś ma ochotę stworzyć podobnego iceberga, ale takiego bardziej, wiecie, odświeżonego, to nie ma problemu. Niech ktoś stworzy takiego iceberga, ja spróbuję go też omówić z wami. Zapraszam do subskrypcji kanału. Coś się może będzie dziać na tym kanale, skoro mnie wypuścił z piwnicy. No i widzimy się albo na streamie, albo w nowym odcinku z NFSS-a. See ya!